Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 23 tarík Julai, 2017 roibaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network News ottú hóboror surki. Mongdur uttore Cóñço Zibilor duizon Ruáingga fuain ham goittó zadde ttu rastattú dóriyaré militariye tana cók gosái diyé honó kusuri sára. Mongdur uttore Mangala Akboijja farar mazé raitor 10 bazdé tunor mazé Nega Songor dhai uggúa goliyaré ekzon Ruáinggare honó kusuri sára dóri loi aiccé. Busdongor militarir bottemmar atrafor Ruáingga fañssán farattú kuli radde kela gasór ordar gorí diyé Ruáingga ókkolóre. Busdongor ór saidottú asé dé Tamim mazé giyé dé raitor 3:30 bazdé tunor mazé militarir dhai uggúa goliyaré gór cék goijjé ar lutfat gorí loi giyé goi mal doulot Ruáingga ókkolór. Mongdur doine Godusorar ham goré dé uggúa Ruáinggar fuaré saái siti militariye guli mari zinda lac bana félaiyé. Arkan Press Network News ottú hóboror tafsil. Giyé dé hailla Mongdur uttore Cóñço Zibilor duwá Ruáinggar fua ham goríbolla dómikka Sórfoddi bilor uzu aiyér dé woktór mazé militarir dhaiyor muúntu foijjé. Híin óilde ek lomborot Háson bin Abul Husin, dui lomboror mazé Amanulla bin Cómcu. Ítara dunúzon becá-becí gorib manúic. Yá bade ítara dheili ham hóros goríyaré solé dé. Ehón ham hóros oinno farar mazé ruwa ruibolla zadde tunot militarir muúntu foijjé dé. Ítararé yíanttú dóriyaré honó kusuri sára thana cókor mazé gosái diyé. Zeçé ehón foijjonto hítarar honó hóbor nái. Hás gorí farar maincé becá-becí sinta gorédde. Ende durot rastattú dóriyaré thana cókor mazé foóñsai diyé dé híanolla ehón farar maincé bicí sinta gorédde, ar tarár femilir hálot ó bicí norom dé híanolla tamám Ruáingga ókkolóre duar darhás goijjé. Mongdur uttore Mangalar Guaingor Akboijja fara hoó dé yíanor mazé giyé dé raitta raitor 10 bazdé tunor mazé Nega Songor dhai uggúa goillé. Góli bade farar mazé ítara farar mazé gáñçedde woktór mazé ekkán duanor mazé tinnúa fua boiçá accíl, héttu duizone hítararé dekíyaré dán mazé kamiyab óiye, ar ezzon hítarar hátor mazé dóra fori giyé goi. Yá bade Ruáingga Donse kengor mazé loi aiccé, ar farar mazé góillil dé woktót hokkán góró ítara saik goijjé. Héndilla foittó din farar mazé militari adde Nega Song ókkol góli góliyaré Ruáingga ókkol muúntu foijjé dé óile dóri loi aiyé, yá bade tarar muncá mutabek kes banaiyaré gosái dé. Ehón Ruáingga ókkolór hálot lorasóra goittí becá-becí muckil ói giyé dé hían elakattú zanaiyé. Busidongor Bottemmar ziyán militari theram asé, híanor atrafor Ruáingga fañssán fara asé, fara híinor mazé ehón ordar gorí diyé dé aijja. Ek farattú 50 zon manúic 10 kela gas loiyaré theramor mazé zaibolla, yá bade fara híin óilde Dhabricong, Ulape, Sindong fara iínottú. Yá bade ehón Ruáingga ókkole becá-becí dhoradde. Ehón hókumotor oror ordar asé dé Louape kuli noloibolla. Ehón arbar themmattú fottí farattú 50 zon manúic yá bade 10 kela gas iínor ordar gorí diyé dé híanolla farar manúic ókkol becá-becí sinta gorér. Ar hás gorí aró dhoradde. Ehón Ruáingga ókkol solafira gorí nofarér, lori sori nofarér, ham hóros gorí nofarér, góror femili solaití muckil ói giyé goi dé woktót hítararé ek farattú 50 zonor dóre kuli don becá-becí muckil ói zaibo buliyaré tamám Ruáingga ókkolóre zanaiyé. Ar oror hókumotor ordar no tákileyó ehón sekkén ókkol ar theram ókkol ziín asé híinottú Ruáingga ókkolóre monzokká zendilla mone hoó héndilla zulum gorédde yían becá-becí tokolifot asé buliyaré elakattú zanaiyé. Busdongor ór saidottú asé dé Tamim mazé giyé dé raitta 3:30 bazdé tunor mazé militari adde Nega Songor dhai uggúa goliyaré Ruáinggar gór ókkol cek goijjé. Héçe ze góror mazé góille hé górottú manúic ókkol bar kúli niyalai tíya garai raikké, yá bade mal doulot ziín accíl híin lutfat gorí nigiyé goi. Foila cúrut góille dé héçe ek nomborot Mastor Korimulla bin Abu Sufiyan, ibár góror mazé góliyaré góror femili óti beggúlun bar kúli niyalai zóror mazé tíya garai aijjíl bizai bizai. Yá bade góror bútore ziín mal doulot accíl iín sáf gorí lut gorí loigiyé goi. Ar híbar uggúa ailla fua zibár nam Ahmad Kobir bin Muhammad Boccu, ibáre binna militari zaibar cómot mazé fúañti loigiyé goi. Ar uggúa de hé górot accíl de híbar báni zamai, zibár nam Umor Miya bin Nurussalam, Fátiyar ibá. Ibá Búsdongottú aiyé dé éçe hé góror mazé tákkil de rati ói giyé de yíanolla híbaré yó ligiyé goi. Yíantu hoddúr zai arekbar Moulovi Muhammod Amin hoó de híbar góror mazé yó góille, góliyaré ódde de mal doulot lutfat gorí ligiyé goi. Yá baade Moulovi Muhammod Amin hoó de híbaré yó fúañti ligiyé goi. Ehón ze tiní zon ligiyé goi hítarar hóbor hon hálotot asé de, hoçé raikké de hían farar maincé hoói nofaré de yíanolla tamam Rohingya ókkolóre hóbor zanai de, híya baade tarálla duar dorhás goijjé. Mongdór doine Godusarar Fukfarar mazé giyói de hailla háñzoinnár thaimor mazé Mongdóttu ekkán garí loiyaré ekzone códor uggúaye hodún soil ainné, híin soil garíttú lamaiyaré farar mazé aníbar cót soil áñçaibálla hoiyaré hodún manúic dol óiye, hétunor mazé military dhai uggúaye dekíyaré hítarar uzu hámla diyaré guli salaiyé, héçe uggúa Rohingyar gaar mazé guli foriyaré théngottú zohóm ói giyé goi. Ehón base ne no base héndilla hálotor mazé ói giyé goi. Sirif Rohingya de híanolla bóliyaré héddurot saásiti guli salaiyé de, ar zibár gaar mazé guli foijjé híba óilde Muhammod Aziz, bafor nam Abu Siddik. Ehón híba bicí dhoóñr zohómor hálotor mazé asé, base ne no base endilla hálotot. Hás gorí ehón Mongdór doine uttore Mongdóttu soilfat luma lizaitó noder honó farar mazé. Ehón Rohingya ókkol solafira goittí ar aza goittí pabonti di raikké de híanolla bóliyaré Rohingya ókkol ehón solafira goittí bicí muckil zargói bóliyaré tamam Rohingya ókkolóre zanaiyé. Aziyar hóbor eddúr, montu aró niyane hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.